Жәларбжьаратәи анаука-практикатә конференциа аԥеиԥш аҳәаақәа ирҭагӡаны раԥхьаӡа акәны имҩаԥысыз онлайн адиктант аԥсышәала аҩра хықәкыс иамоу ҳбызшәа азҿлымҳа раҭароуп ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа анашьара ацеремониа аартуа. Иахьа иазгәаҳҭоит, ииааиз иранаҳшьоит аҳаҭыртә бӷьыцқәа, аҳаҭыртә шәҟәқәа, аонлайн диктант аҿы аиааира згаз. Урҭ ҳарҵаҩцәа роуп. Имҩаԥызгаз, иадгылаз зегьы ҭабуп ҳәа расҳәоит. Аконференциа еиҿызкааз ҭабуп ҳәа расҳәоит. Гәыкала иазнеит ҳара ҳусуцәа. Убри азы сгәыӷуеит иҵегь ҳус иацаҳҵап ҳәа. Анаҩс ииасит онлайн адиктант зҽалазырхәыз рахьтә иалкааз аҳаҭыртә бӷьыцқәа ранашьарахь. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан арҵаҩцәагьы. Очамчыратәи аԥшьбатәи абжьаратә школ алагарҭатә классқәа рырҵаҩы Лиалиа Папасқьырԥҳа иҭабуп ҳәа ралҳәеит ас еиԥш аусмҩаԥгатә еиҿызкааз. Онлайн диктант зхы алазырхәыз зегьы ҳаидызкылоз ихадоу акоуп ҳәа сгәы иаанагоит, уи аԥсуа бызшәеи аԥсуа культуреи абзиабара. Нас, ҳәарада, даҽакгьы, уи ҳалшарақәа ахьынӡанеиуа адырра, абызшәа аҵалон иахьынӡаҳдыруа аилкаара. Иалахәыз зегьы агәахәара ду ҳауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Жьҭаарамза 27 ҳҳәынҭқарратә бызшәа иамш ныҳәаны иазгәаҭоуп. Убри инамаданы Аԥсны аҳәынҭқарра аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра имҩаԥнагеит даҽа усмҩаԥгатәгьы. Ирылаҳәан, иреиӷьны аԥсышәала ҿырҳәала ажәеинраала иаԥхьо ҳәа аконкурс. Ахәыҷы инаиркны аду иҟынӡа, изҭаху зегьы рхы аладырхәыртә еиԥш алшара рыман. Уаҟагьы иалкааз ахәыҷқәа аҳаҭыртә бӷьыцқәеи аҳамҭақәеи ранашьан. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы дыҟоуп Аҟәатәи 10-тәи ашьхарыуаа рышкол аԥшьбатәи акласс аҵаҩы, амҳаџьырқәа ирхылҵшьҭроу Иалса Аҭрышԥҳа. Иахьазы схәыҷызаргьы, сгәыӷуеит ԥхьаҟа, сеиҵырҳәаганы сҟалап ҳәа Аԥсназы сара. Иара убас акыр азҿлымҳара зманы имҩаԥгаз онлайн адиктант иабзоурахеит аԥҵарамза 11 рзы араионқәа ирыҵанакуа ашколқәа 10-тәи 11-тәи аклассқәа рҵаҩцәа рыбжьара адиктант аиҭамҩаԥгара. Урҭ рахьынтә ибзиаӡаны ирҩит ҳәа аҵара аминистрраҿы иалыркааит 17-ҩык аҵаҩцәа. Хаҭала сара сзыҳәан ас еиԥш иҟаз адиктант цәгьоуп ҳәа сызҳәомызт, аԥхьаӡа, ҳәарада, ҳазегь ҳшәон, ас еиԥш иҟаз онлайн адиктант ҳара раԥхьаӡа акәны ҳхы алаҳархәон. Убри аҟынтә ԥыҭк ҳацәшәон, аха нас иара аналага изҳәоз арҵаҩгьы лыбжьы лара даараӡа, ҳәарада, еилукаартә еиԥш иҳалҳәон. Имариан, аиаша азыҳәан. Жәларбжьаратәи анаука-практикатә конференциа аԥеиԥш аҳәаақәа ирҭагӡаны онлайн адиктантқәа мҩаԥган арҵаҩцәеи ашкол хәыҷқәеи рыбжьара. Уи дырзаԥхьеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы Валентина Ҳалбадԥҳа. Ари шәаргьы ҳаргьы зегьы ҳзыҳәаны иҿыцыз усны аҵара аминистрра иаларгалеит. Раԥхьа уамашәа иаҳбашәа ҳҟалеит, аха сара шәара сшәықәлам, сықәра жәбоит, убыс ишыҟоугьы даараӡа исгәаԥхеит ари аусхк. Ари аусхк ари наунагӡа есымша иҟаҳҵо акы акәны иҟам, абри еиԥш иҟалаз аҭагылазаашьа, алҵшьак, џьара ахәыҷқәа ирыхәаша акы ҳәа ианырхәыц, аҵара аминистр ианихәыц, даараӡа ибзианы қәҿиара аманы ииасызшәа сгәы иабоит. Иҳәатәуп, ишалкааз аҳамҭақәа рыла жәларбжьаратәи аконференциа аԥеиԥш аиҿкааразы аҵареи абызшәатә политикеи аминистрра аусзуҩцәагьы. Аҵыхәтәаны анашьаратә усмҩаԥгатә иалахәызи Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиеи агәалашәаратә фотосахьа еицҭырхит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемур Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.